Amen. Understanding season. Kuelewa mavinda. Yesu asifiwe. Amen. Nimekataa kwenda tu. Nũleile kũthi tu. Nimekataa kwenda tu. Nũleile kũthi tu. Nimekataa kuishi maisha ya kawaida. Nataka kuishi na mtazamo. Nimeona crusades mingi. Nimeona revivals mingi. But I want this revival. Nikutane na Baba. Nataka this revival. Ninataka kupona. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Understanding season. Kuelewa mavinda. People are bypassed. Andũ nĩmathũkĩtye. Nĩmavĩtawa. Okay. Nĩmavĩtawa nĩ maũndũ. Ĩĩ. Nũndũ meona no mwethya. Andũ nĩmavĩtawa nĩ ĩvinda. Because they don't understand. Nũndũ maikuelewa. The visitations of the Lord. Ĩvinda ya Mwĩaĩi. This is the time of visitation. Ĩvinda ya kũthokya. God has visited Kiwanja again. I pray this season, it will not bypass you. I declare this season, hautapitwa tu. Hii season, wacha iwe season yako. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu ako hapa. Ve mũndũ wĩ vaa. Na ako na shamba. Na ena mũũnda. Hajapanda. Ndanavanda. Anaangalia aone kama mvua itaendelea, endelea. Ĩndĩ na ũsisya kana mbua no ĩkwendeea. Ili apande. Ĩkai. Imagine hujaipanda. Na unasema kiwanja hakunyeshangi. Si kiwanja. Unangojea mvua isonge songe kidogo. Mwei wa mbee. Ili uone kama hii mvua iko serious. Kana wone kana mbua ĩĩ yuswe nĩ Ngai. Alafu wakati unaamka ukapande, mvua inakatika. Unaharibu mbegu bure. Because you don't understand season. Bwana Yesu asifiwe. Amen. If you understand season, you will not be bypassed. We are looking the book of Mark chapter 5. Tũsisye ĩvukunĩ ya Marko 5. Verse 25. Marko 5. Mũsoa wake wa 25. Mũthya wa 25. I celebrate the anointing of the Lord in the house. Nĩkũtanĩa ũvako wa Ngai nyũmbanĩ. Men of God, may God bless you. Andũ ma Ngai, Ngai namũathime. I'm happy to minister together with you. Nĩngwĩw'a ũtanu kũthũkũma vamwe naku. And God favors us. Ngai natũnenge mumo. Amen. Amen. Mark chapter 5 verse 25, the Bible says, na mwanamke mmoja, naomba usome kwa Kikamba tafadhali, so that we can redeem time. 5:25. 5:25, please. Tũsomei vamwe. Mariko, kĩlungu kya 5, mũthya 25, yasya ta ũũ, na kwaĩ mũndũ mũka ũla waumaw'a nĩ nzakame ĩvinda ya myaka 12. Amen. 26. Na anyamaaw'a mũno nĩ aiiti aingĩ, na anangĩte syonthe ila waĩ nasyo. Na ndaĩ kavaa o na vanini, ĩndĩ eendeea na kũwaa. 27. Yes. Na eew'a ũvoo wa Yesũ. Aliposikia habari za Yesu. Na eew'a ũvoo wa Yesũ, alikĩla nguthunĩ. Understanding seasons. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano. Kwa nyuma akaligusa vazi lake. Ĩ ĩtina, na akiita ngũa yake. Nũndũ aisye, nakiita o na ethĩwa no ngũa syake, nĩngũvoa, nĩthĩwe nĩ mũima. Amen. Verse 29. 29. Na oyu nzongo ya nthakame yake yang'ala, na eew'a mwĩĩnĩ wake kana nĩwavoa. Amen. Understanding seasons. Kuelewa mavinda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jesus Yesũ was coming from a certain place. Aumĩte vandũ vangĩ. And there was this man who had a daughter who was unwell. wameishiwa na damu wako hospitali. Wasisya andũ ala mathelelwe nĩ nthakame me sivitalĩ. Hao watu hawana nguvu. Andũ asu mayĩna vinya. Hawana nguvu. Mayĩna vinya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawana.